Tía, buenas tardes. Imaynalla kachkanki? Allinllam. Maymanta kanki? Huancavelica. ¿De qué parte Huancavelica? Yauli. ¿Y Daisy Kichka conoces? Sí, conocí. Vecina es. Vecina. Ah, vecinayki. Ah, Condorhuachanas. Ay, ya, ya. Ya. Imata rantikuchkanki? Habas, maní, kiwicha. Ah, sí, Huancavelica producto. También soy de Huancavelica. De Anco. También allá sembramos habas, cebada, todo como tú sabes. Sí, pues, todo, yo también sembrado. Pues. Paisanaykim kani. Mikuykurusaq habasta. Mamita, qam solterachu kanki casadachu? Llapachanmi. Llapachan, wa. Huknin wawaykitas munan, primay. Presentaykusayki. Presentaykusunki. Ahí tiene guagua atrás. Hay bastante. Hay bastante, dice. Ah, ¿Y ima partepi kaypi yachanki? Kaypi, kaykunapi mayurinima. Kaykunapi purinki. Pobrecito. ¿Y hayka tiemponatan kay Limapi kachkanki? Chayraq 2 años. Ah. Iskay watallaraqmi hamusqaqa, mana mastaqa. Chayraq riqsichkani kaychakunatapas. Riqsiniraqchu. Aya, allinmi. Kunan tapusayki watuchita. Wak machaypi piña piña turucha kachkan. Imam chay? Chayqa uchum riki, puka uchu ni. Luquta uchu. Ah, uchu, allinmi. Yachasqanki. Qam yachankichu watuchita? Mayta siqakuykumpis maymanta yachayta yachani. Qunqarunnas. Qunqarunnas watuchitapas mana yuyannachu. Mamita, este, manda sus saludos pa tu familia. Ya, mandasaq mamayman, papayman saluduta, bueno, 25 pasasqanta feliz Navidadta. Imatan mamayki papaynikipa sutin? Ernesto Palomino. Evarista Laimi mamay. Evarista Laimi. Ernesto Palomino papayqa. Toda tu familia saluda. Ah, tu familia sutinta. Ah, ya, Ispi, Rigi, Ispi, Elena, Luis, este, Teodora. Mi hija también hay 7 hijas me siento en casa. Saludaykuy wawaykitapas qawamusunaykipan. Ay, saludayku waway halaychan waway wasipi tiyachkan ñuqa sapallaypi kaypi kachkani. Halaychan ya. Para todas sus hijas un saludo y le está mandando su mamá. ¡Arriba Huancavelica! Señor Genaro, qué malo. Abajo, señor Genaro.